Jæja, það var Eiðfaxi komin hér í Húnavatnssýslunar, nánar tiltekið að Stóra Ásgeirsá, það sem við hittum fyrir Magnús Ásgeir, bónda hér á staðnum, sem er nú oft kallað Maggi bóndi, er ekki rétt? Jó, stundum. Stundum. Hvort þú sett að blessa þær? Blessa þær. Sett. Nú erum við komin hér inn í hesthúsaðarstöðu hjá þér, það sem að þú stundar tamningar, ekki rétt? Jó, með öðru bara. Já, með hinum ýmsu verkum. Já. Ertu byrjaðar að temja í ár? Já, svona bara, já, ég byrjaðar að kíkja aðeins í pakkana. Já, og hverju hefur komist að? Já, það ekki að geta þau. Það ekki að geta þau öll? Ekki að all. Nei. Nei, þetta er alls saman bara allt í góðum gír. Já, og er þetta eingöngu trippi þriggja vetra eða? Já, þetta er þriggja og fjögra. Með þarna eru þrý geldingar hérna sem ég er að aðeins að sem ég ætlaði reyndar að selja en eru ekki maður að selja enn, góðir hestar. Já, sem eru eldri þá. Já, sjö vetra. Já. Ég var öll aðeins hérna á línuna og þú sýnir mig hvað vinnur landsmóti næsta ári hjá þér. Nei, ég vinnur landsmóti. Hvað er efnilegast í þessum hópi? Já. Já, veit ég ekki, þetta er bara svona þokkilegt, þetta eru hérna tvær merar hérna, fjagra vetra. En það reif frá efri þeirra, efri fytjum og þessi er enda styrk frá Króki. Já. Dýrasti hestur, nei. og skemmast. Nei. Þessi hérna enda Brimni frá efri þeirra, nei, efri fytjum. Já. Já, og ég og eina systir hans, hún farin í frí núna, það rosalega efnileg meiri. Hún heiti Gunnadís, skýrði höfuð á útvarskoninu Gunnudís. Já. Hún er jafn fallegu eins og hún Gunnadís og er, hún er líka það, hún er bara rosalega spennandi. Ok. Spennandi meiri. Ertu svona skýra hryssurnar hjá þær eitthvað tengt konum almennt eða? Já. Nei, það er ekki trúlið, þetta var bara tilfallandi. Já, var það þá morgunútarpar ástöðu sem? Já, morgunútarpar ástöðu, það var trúlið. Já, ok, Brimni erfifýtum, er þetta efnileg hryssa? Þetta er hestur. Hestur segir? Já, þetta er fýtt hestur. Undan tegum við leikum og kemur svo brúnt. Svík. En já, en þú? Dísin er hérna, ég spenntu fyrir henni, hún er í smá pásu núna. Hérna hefur þá, ertu ekki bara nú rugglast, er þetta ekki undan Brimni? Nei, þetta reyndar ekki undan Brimni, þessi er undan, hérna, Óðsdóttir. Já. Og hann frá efrið, hérna, eistra fróðaldi, hestur styrkur. Já. Þegar eitthvað svo leiðis. Já. Frá eistra fróðaldi. Já. Hérna er einn tveggja vetra, hann heiti Sigurdís, mjög aðeins að fortemja bara. Undan reið frá efrið þegar og ég er reyna að styrkja svolítið sauðfjárbændur. Já. Gunnar og Greta, þeim veitir ekki af, þannig að, já, og undan hérna Þorradótturinn minni sem er að gefa mér alveg afbragðsgóð hross. Já, tveggja vetra segirðu? Já, tveggja vetra. Bara í smá venjana við? Já, bara aðeins að venjana við. Já. Hérna eru geldingur undan eldfara, feikna eftir og góðu hestur, þetta er sjö vetra þessi. Undan eldfara frá Stóra Ásgeirsá? Já, og Vordísi frá Stóra Ásgeirsá sem undan Páa frá Kirkjubæ. Já. Hann er skemmtilegur hestur. Hérna hefur við hross. Já, hérna, þetta er nú bara, þetta er seinasta afkvæmundan elsbítu frá Stóraldísá sem að, hérna, er næst seinasta. Já. Þetta er elsbítu, hún sem að gaf föru frá Stóraldísá og eldfara og öll þessi góður hross. Þessi er undan Eitil frá Stóraldísá sem er, hérna, afi leiks, hérna, leik frá, heitir ekki, nei, hvað heitir hann hérna frá hæstandi fjarafetarhólinn? Núna Leynir. Leynir, já. Já, það var Agnar og Birni. Já. Þetta er góður hestur. Já. Og hérna er ég með tvo þriggjavetra graðhesta. Undan Vaðli frá Akranesi, þessi undan Þorradóttirinn minni og þessi undan Óðsdóttir sem ég á, góður í meiri. Ég skýrði þennan Ásgeir. Já. Svo er hann neyri svona fallegur og massaðar eins og nafnan. Hann bara virkaði. Já. Efnilegir hestar? Já, þetta eru báðir rosalega geðgóður efnilegir. Svo hérna ákvæði ég að skýra ef ég myndi nú eignast rauðan hest. Ég höfuðið á fyrirvandi heimsmeistaranum Gordoni frá Stóra Ásgeirsá
Já, já. Og ég fékk þá rauðan hest og hann fékk bara nafni Gordon. Já, já. En það kemur ljós hvort hann getur skeiðað eins vel, en hann þarf nú ekki að skeiða ef hann tveltir betur en Gordon. En það er ekki fengið allt í þessu. Nei, nei, það er ekki fengið allt í þessu. En hér að Stóra Áskísa á þá stund að þú hrossarækt og tamningar ásamt öðrum störfum. Já. Ertu með einhverjar eða því hér að Stóra Áskísa á sérstakar stefnir í hrossaræktinni, er eitthvað? Nei, það er bara þetta sé í lagi með hausinni í þessu. Já. Já. Geðslaði sig gott. Já, geðslaði sig gott og hann hafði þetta hendi breiðum hóp knapa. Já, sem að tengist nú einmitt starfsemni á því að þú ert með hestaleigu líka. Já, ég er með hestaleigu og já, þetta þarf bara að vera í lagi. Já. Þannig að maður getur notað þetta í hestaleiguna og jafnvel og ef þetta lyftur löppunum og er gott að þá getur maður selt þetta fyrir fína pening. Já, svo lýsir það bara. Svo lýsir það, ertu í lengri túrum í hestaleigunni eða ertu bara í dagstúrum einhverjum? Ég er með aðalega í dagstúrum. Já. En ef það er áhugi fyrir þá er alveg ekkert mála að ríða út allt. Já. Það er víksýtt hérna í Víðidalum og það er hægt að ríða alla áttir. Já, ertu þá bara hérna, þá hringi í Víðidalum einhvern? Já, já, það er hægt að fara yfir þingir af vatnið og hérna upp á Bergafossum og Kóluglúrum og það er hægt að ríða út allt. Já. Og ertu að taka húnvetninga í þetta, ertu útlendingar? Þetta er nú aðalega útlendingar. En þú býður sveitingunum svo til þín eftir að þú ert búin að skila þér útlendingunum í hest, þá ferðu með það á barinn hérna. Já, já. Það er bar hérna frammi sem við kíkjum kannski á betur á eftir. Já, það er komin fallegasti barinn á, já, bara þó að við þið væri leitað held ég, mjög flottur. Og gífuleg stemning af inni, gífuleg stemning. Hvað heit, er hann eitthvað nafn sá? Mjólkurhúsið. Mjólkurhúsið. Þetta er náttúrulega í gamla mjólkurhúsinu og við erum náttúrulega í fjósinu. Já. Sem er breytt í hesthús. Og þessi kompa var alltaf kvöldum mjólkurhúsið og það er bara fínt að halda því áfram. Ha, þannig að þú ert ekki eingöngu hrossaræktandi og tamningamaður, þú ert líka tónlistamaður. Já. Já, svona, bara vera með í öllu. Ha. Og þér finnst þetta tengjast hrossa mennska og tónlist eða hvað? Já, já, það tengst allt saman. Alltaf vera með myndarlega svona nálægt. Já, það er bara, þú ert góður í nærmynd. Já, ok, ég reyndar ágætur í fjármynd, sko, við betri, sko það. Já, því, hvað hérna tónlist, þú hefur nú aðeins verið að yrkisefni hefur nú verið hesturinn? Já, ég reyna að yrkja náttúruna og íslenska hestinn og já, náttúruna og hvað er gott að elska bæði jafnvel konu og hest. Já. Ha. Það er alltaf gott að elska allt saman bara. Já, já, þetta er hérna, þú sagðir hérna við með áðan áður en við tókum upp myndavélina sem að þér finnst vera full nálægt andlitinu á þér. Að þá sagðirðu mér að þér finnst vera svona samljómur í þessari tónlist og hestamennskunni og þér finnst jafnvel á köflum, nú ætlum við ekki vera meina blammeringar, en á köflum finnst þér svona vanta oft aðeins gleðina í hestamennskuna. Já, við mögum ekki gleyma gleðinni. Út að það byrjaði maður í hestamennsku og það er gleði og hérna, og hafa gaman á hlutunum. Mögum ekki bara að vera í fínustu fötunum. Ég er reynda að skipta föt núna, bara fyrir þig. Já. Takk fyrir það. Annars er ég frekar oftast ekkit alltaf reynd, sko. Setti mig svo með rakspíra og maður ilmi vel. Og greiddir þér? Og greiddir mér. Já, já. Nei, við erum að muna hvar við byrjuðum í hestamennskunni. Þetta er gleði og þetta er gaman og á að vera svo liðs. Og það er mitt stutt síðan að það var heilmikið gleði hérna í Víðidalnum stóðréttir. Já, við erum ekki að kíkja í reiðskjömmuna og þar sem var fullt hús. Endilega. Gjörðu það. Kíkja það. Já, hér eru komnir í reiðskjömmuna á staðnum, Magnús. Já. Og hérna voru hvað, nokkur þúsund manns þá eða? Já, það voru allan einhverju tugir. Já. Já, bara í hérna og ég stilti smá sviði hérna og borðum á stólum og hér var bara mikil gleði, mikil gaman, mikil fjör og mjólkurhúsbandið spilaði. Já. Og hérna, ég held að við byrjuðum að spila rétt með 10 og við hættum klukkan 3. Þannig að þetta var bara törn alveg
maður er með fína rödd, maður er með sterk röddbönd, hélt þetta alveg út. En þetta var rosa gaman, hérna var bara dansað og tjótað og maður þurfti aðeins að rífa upp gólfið, þetta var orðið svolítið traðkað. En þetta var bara rosa flott og já, mikið stuð og mikið gaman. Nú var dýrt inn hjá þér? Það kosti ekki neitt. Nei. Nei. Var allir velkomnir og... Já, já, bara þeir sem að vildi hafa gaman, þeir bara komið hérna og það var allan að nógu á fólki. Og er þetta, þetta er árlegu viðburður? Aldrei að vita ef maður er ennþá alltaf í stuði og já, já, heldur... það eru bara auglýst bara fyrir stóriðnar. Þetta var bara mjög gaman, það bara hefnaðist mjög vel. Þannig að þið rekið hross hér inn á afrétt? Já, við gerum það, við náttum á Víðitastungu heiði og svo þessu smala saman og réttað á laugardeginum. Já. Semst fyrstu helgin í október, alltaf. Fyrstu helgin óktóber. Já, það er alltaf gert. Já, það er bara fastur liður, þetta eru jólin okkar vítalinga. Já, og finnst þér ekki mikilvægt að hross fái þetta frelsi að fara til fjalla á sumrin? Jú, sérstaklega vegna þess að fá bara hreyfinguna og þannig að þetta verði ekki alltof feitt. Já. Eins og við mannfólkið erum að verða aðeins. Ja, við erum að gleyma okkur í gleðinni. Við erum að gleyma okkur í hamborgurunum. Já. En eigum við að kíkja núna kannski næst þá á margnefnt mjólkurhús? Já, kíkjum á það. Já, Magnús, þá erum við komnir hérna á í mjólkurhúsið. Já. Stöndum hérna við... Sviðið mitt. Sviðið þitt. Já. Mjólkurbandið. Mjólkurhúsbandið. Mjólkurhúsbandið. Já, er það... Það eru bara tveir. Já. Það er bara ég og Kitti vinur minn í dæli og svo er hérna bætist bara í þegar það er alltaf gestaspilari hjá okkur svona annars lagið. Þá var hann bara settur inn í sem leiningjastur. Já, já. Hvað eru það landsþekkt nöfn sem hafa verið leiningjastir? Ég veit það nú ekki alveg. En þeir eru allan að góðir. Já, og þekkti kannski eftir kvöld. Já, sjálfsögðu. Þá eru þeir orðnir stórstjörnur. Það eru orðnir stórstjörnur. En við lítum hérna aðeins á salin, þetta er nú kannski ekki... Nei, það vantar stólana núna. Já. En hérna salurinn ekki stór er, svo eru all kallarnir hérna upp á vegg hjá mér. Elvis Presley og Freddy og Johnny og Kurt Cobain og John Lennon. Kollegarnir. Kollegarnir. Já, hérna var mjaltabásinn. Já. Hérna komu, var mjólka og svo hérna hinum megin voru mjólkutankarnir og það sem voru barborið núna. Já, já. Ég sé að það eru einhver afföll í... Já, hrossaræktinni. Já. Þessi er fæddur 1985. Hann er búinn að hanga... Já, það er að vera 30 ár. Já. Að mannefnilega svolítið styggur þessi. Já, já. Já. Ég mann eftir hún og fóði sér ungur maður. Já. Já, já, já. Hann hendi mér í eitt snjóskap þessi. Já, já. Pabbi setti mig á baköllu fjöndar. Þú maður var ekki að hóri loftinu. Maður sat þetta svona nokkurn veginn, en ekki þennan. Þetta er svo einni. Já, síðan, svona með eftirminnilegt. Hann fekk bara annað hlutverk, hann er hérna. Það er oft spurt að svona túristarnir spyrja oft með hann hest. Já, maður reynir að segja eitthvað á góða sögu. Já, segirðu þessa sögu þá líka? Stundum. Já, já, minna þetta er bara hluti af þessari, því að vera ræktandi, það verður ekki alltaf heimsmeisturum. Nei, ekki alveg. Magnús, ég, það var mjög gaman að kíkja til þín. Potturinn, kíkja í pottinn. Pottinn? Já, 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 pottinn. Kíkjum á pottinn? Já. Potturinn, segirðu? Já, hérna er Ásgeirslaugin. Hérna er... Ég hentu upp þessu potti þegar við fengum heita vatnið og tilvalið staður hérna hliðin á fossinum. Og hérna, þetta er voðalega vinsælt pottur. Það hefur nú verið betra ef við höfum bara tekið vitalið upp hérna. Já, ég skil ekki dýðar að við ekki látið mig vita þessu strax. Þá hef ég ekki verið svona stífur og stressaður eins og ég verið að vera. Maður er svo slakur hérna á ný, sko. Já, er þetta bara, þetta er ekki uppsprettað? Nei, fengum heita vatnið hérna fyrir tveimur árum og hérna. Og ég leiddi þetta bara hérna út í pottinn og út í mýðaði hennar pott og hlóði hann hérna með steinum og þetta er að búa alveg sælt. Þannig að eftir góðan reytur úr Víðidalinn
söng. Þá er hægt að skella sig í pottinn. Já, er þetta í lokkvölds eða í byrjun? Það er svona fer eftir hvernig mannskapurinn er. Já. Stundum vill að fara í pottinn bara svona miðjan daginn og... En svo veit maður aldrei hvað gerir svona þegar fer að líða á kvöldi, sko. Nei, þetta er ákveðin vettvangur. Já, eftir það. Kíkjum aðeins aftur heima hérna mjólkurhúsi áður en í kveði. Já, gerum það. Fangur eitt kjaldan. Já, Magnús, það er búið gaman að kíkja á þetta hjá þér. Ef við förum kannski bara aðeins húnvetningar. Er ekki bara alltaf gleði hérna í húnavasýslunni og allir kátir? Jú, það er rosalega gott andrúmslofti hérna hjá okkur húnvetningum. Við erum bara gleði fólk. Já. Höfum gaman að lífinu. En það lífið alltaf stutt til þess að vera með einhverja áhyggjur og vandamál. Já, það er óþarfa að er alltaf að gera allt erfitt fyrir sér. Já. Er eitthvað sem þú vilt segja lokum til hlustenda og áhorfenda hjá okkur á þessu viðtali? Ég veit það ekki. Þú mátt nú bara renna oftar í kaffi tími, það er gaman að spjalla þig. En þú þarft ekki alltaf með myndavélina, þetta er óþarfa að fermetum sem við frá maður sig. En bara velkomin hérna í mjólkurhúsið og já, bara Pottinn? Já, pottinn og bara allan pakkan. Magnús, ég þakka þér kærlega fyrir spjallið. Gangið vel í vetur og alla tíð. Já, takk sömuleiðis.